Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê pul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk mđing hmư̆ sang đung asăp lô Êđê Mdrak News, dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp ênuê pul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei, hruê anei si ngă, drei ƀuh, bŏ hŏng klei huĭ, bŏ hŏng klei hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă, drei ƀuh, amâo thâo mdei ôh, knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei, amâo thâo hrăp ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo hlŏng truh kơ hruê mlam anei, msĕ snăn. Kâo tuôm ƀuh, thŭn 1975. Snăn, sĭt mtuh phao, tlam, amâodah aguah yang hruê dơ̆ng, mâo mnuih djiê yơh, msĕ snăn. Snăn jih jang hlŏng kơ hruê anei. Snăn hruê anei, si ngă, mâo dua čô mnuih djiê, pôlis Yuăn klin mnah, msĕ snăn diih ƀuh leh. Kâo mđung rup, msĕ si ñu dưm sa ƀĕ phao R15 ti êsei gơ̆. Leh ñu mnah gơ̆ ñu dưm phao. Msĕ snăn ñu lač gơ̆ bi kdơ̆ng hŏng ñu, mnah wĭt ñu, bi mdjiê ñu. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn, leh anăn anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei hruê anei, đa đa koh gơ̆ thâo bruă anăn, đa đa gơ̆ amâo thâo ôh tui si drei bi mĭn. Msĕ snăn. Ƀiădah đa gơ̆ nao hma, đa gơ̆ dôk hlăm ƀuôn sang, drei ƀuh ti anôk, snăn diih kâo drei thâo. Phung ƀuôn Dhă, dua čô ñu mă gơ̆ wĭt mơ̆ng lŏ ñu dôk guôn mă, leh mtŏ phao kơ mô̆ anak gơ̆, msĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn, ñu mă hruê 15, mlan 6 thŭn 2023. Snăn, gơ̆ amâo thâo ôh năng ai bruă anăn. Gơ̆ dê gơ̆ nao hma, nao ƀơ lŏ, wĭt mă yơh. Snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn, drei ƀuh, lu anôk, knŭk kna Yuăn klin mčhuă mčhuai hlei pô ñu čiăng ngă. Hlei pô ñu čiăng bi mdjiê, ñu mă yơh mông anei. Ih dlăng yơh. Ih iêp ksiêm bi nik, ih thâo yơh. Ih dlăng, si ngă, đa đa digơ̆ msĕ si nao mă bruă, jik hma, jik pưk, hlăm phê digơ̆. Čŭt hĕ čhum brung ao brung msĕ si phung ƀuôn Êa Khĭt gơ̆. Mă poh, mă biêng, mă čăm yơh gơ̆ ba kung ti krah ƀuôn mtam ñu ngă msĕ snăn. Leh jih jang klei anăn, kmha gơ̆ lač kăn djŏ lei. Ƀuôn sang lač amâo djŏ ôh gơ̆ nao mă bruă. Snăn ñu ruh yơh gơ̆. Čăm leh gơ̆ bŏk dŭng ală poh biêng gơ̆ hŏ giê, hŏ huê, hŏ phao ñu leh. Ih ƀuh yơh, snăn gơ̆ ngêñ mơh. Čiăng lŏ poh hĕ ñu, čiăng lŏ biêng hĕ ñu, ƀơi anăn djŏ leh ƀuôn sang ghă hĕ. Ai kâo, kâo kpoh mơ̆ ñu čăm leh kâo. Snăn drei ƀuh ñu mâo uêñ mtam, ñu pia bắt người đó vô tội, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Anei yơh jing drei ƀuh. Cơ hội ñu bi mdjiê drei. Ñu lač ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei mâo phao, mâo ktuang mnah wĭt ñu. Snăn lu dư luận arăng, arăng dôk ksiêm mĭn, arăng dôk phân tích dŏ anei jing hdră knŭk kna Yuăn klin. Dăp dăng bi mdjiê djuê ana Dega, msĕ snăn. Ya ngă, leh ih tăm bi mdjiê hĕ ñu tơ mâo sa čô. Snăn ñu srăng bi mdjiê ih jih anăn kăn mâo kđi rei. Yua ya ngă ih bi mdjiê ñu êlâo, ñu lač msĕ snăn. Snăn sa klei ênguôt. Ƀiădah drei thâo, kơ djuê ana drei. Ñu amâo mâo dưi ngă msĕ snăn ôh. Phao anăn mơ̆ng kbiă, mơ̆ng phao knŭk kna Yuăn klin. Msĕ snăn. Anăn jing drei ƀuh hdră klei ñu mplư yơh, amâo mâo lŏ soh ôh. Ya ngă ñu ngă msĕ snăn. Ñu čiăng bi găl kđi ñu bi mdjiê drei. Hlei đăo Aê Diê, ñu ăt mnah mdjiê mơh. Hlei lač nao msĕ si bruă ngă dŏ ñu cáo buộc anăn ăt ñu mnah mdjiê mơh. Ya ngă, ñu lač ngă kơ ñu, bi mdjiê ñu mnah ñu. Msĕ si hruê 11, mlan 6 thŭn 2023. Msĕ snăn. Snăn ƀuôn sang drei. Hruê anei, hnĭng ênguôt huĭ hyưt čŏk hia amâo mâo klei lŏ mơak ôh. Amâo mâo klei lŏ jăk ôh. Snăn lu mơai mnuih ñu mă. Đa đa gơ̆ nao hlăm dliê mă mơh drei ƀuh. Gơ̆ amâo thâo ôh kơ dih, si bruă anăn. Gơ̆ dôk đĭ êdeh gang mnah phao biêng gơ̆ hŏng giê msei tơ kŏ. Drei ƀuh pap snăk knŭk kna Yuăn klin ngă. Snăn jih jang klei ñu bi mdjiê drei. Lu amiêt awa khua mduôn drei. Đa đa ƀơ čar Mi, đa čar Prăng. Snăn digơ̆ hruê anei amâo mâo lŏ hnŭk ênang ôh. Snăn digơ̆ ăt hnĭng ênguôt mơh. Čŏk hia mơh. Msĕ snăn truh kơ klei bi mneh msao hdơ̆ng găp mơh. Yua ya ngă kơ klei Yuăn bi mdjiê drei. Snăn digơ̆ lač aguah tlam ih thâo ƀiă, ih êran hiu bruă anei. Ƀiădah truh mmông anei si ngă, ih amâo mâo lŏ bi mgei ôh klei anei. Đa lač ôh amâo djŏ ôh, đa lač ôh amâo găl ôh, đa lač ôh amâo dưi ôh. Si thâo lŏ amâo dưi leh aguah tlam ih thâo, ih dưi, mmông anei ih amâo lŏ dưi ôh. Jih bi msao hĕ găp gơ̆. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Amiêt awa khua mduôn drei ti ala čar Amêrik tui si kâo thâo. Kăn lŏ hnŭk ênang leh. Amâo mâo lŏ hnŭk ênang ôh. Diñu ăt rŭng răng mơh. Yua ya ngă Yuăn tiŏ bi mdjiê. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh leh. Diñu đang đĭ hlăm dŏ kênh msĕ si Dega News, ih ƀuh leh. Ñu lač tơdah ih amâo yua ôh Amêrik nao, leh ih amâo mâo nao ghă ôh, snăn ñu srăng mdjiê jih anak Dega jih jang. Đơ dŏ ñu leh mă, leh ti tluôn anăn hlei pô čiăng djiê ñu dưm hŏng klei mnêč, ñu srăng bi mdjiê. Msĕ snăn. Snăn buộc ih phải nao. Ti anôk ih thâo bĭt ih nao hưn. Leh hlei pô mâo klei dưi, brei ñu nao ghă. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Digơ̆ amâo mâo lŏ hnŭk ênang ôh. Drei ƀuh ya ngă. Tơdah ih nao jih kphê nao kpoh biêng ih mnăn mơh. Drei ƀuh êrah hĭn ham ai. Tơdah ih wĭt mơ̆ng lŏ ñu kăp mă mă ih mơ̆ng lŏ ñu bi djŏ mă hŏng klei rŭng anăn. Ih thâo mơh hĕ bruă anăn ih amâo thâo. Tơdah ih amâo ư ñu čăm ñu biêng ih ñu bi mdjiê ih anăn ih ư leh ih ư ih soh. Ƀuh yơh mnêč knŭk kna Yuăn klin. Hdră jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin. Msĕ snăn. Snăn, anăn ti ƀuôn Dhă Prŏng, hruê 15 mlan 6, thŭn 2023, ñu mă dua čô wĭt mơ̆ng lŏ. Snăn drei ƀuh vô tội Yuăn lač, amâo mâo klei soh. Tơdah lač ñu nao mbĭt hŏng phung anăn čhum ao brung ƀô̆ mta ñu. Drei ñu pia anăn si ngă lĕ. Soh yơh năng ai ñu. Ƀiădah anei gơ̆ wĭt mơ̆ng lŏ mă mơh, ih mĭn lah, phung ƀuôn Dhă gơ̆ anăn. Snăn ênguôt snăk. Leh lu anôk mkăn đa đa. Gơ̆ dôk ƀơ sang. Wĭt pưk hma, mă čăm bi mdjiê mơh. Cây số 82 dih. Lu snăk mnuih djiê hruê anei. Yuăn klin bi mdjiê, Yuăn klin lợi dụng cơ hội anei. Ñu bi mdjiê anak Đêga jih jang ênguôt snăk. Snăn kâo tuôm lač leh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă lâo knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kâo ƀuh, ti krah ƀuôn sang kâo, ti krah yang ƀuôn kâo, knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê, thŭn 1975 lu snăk. Mnuih luč amâo thâo bĭt phŭn ôh. Leh anăn nah digơ̆ đa hlăm pưk hlăm hma, hlăm êa hlăm djuh, ênguôt snăk. Mĭndah ñu mdei yơh. Tăp anăn yơh, amâo djŏ ôh, hlŏng truh kơ hruê mlam anei, Yuăn klin dôk bi mdjiê, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, ênguôt snăk. Amâo mâo klei lŏ jăk, amâo mâo klei lŏ mơak ôh ai. Amâo mâo êlan lŏ nao ôh. Snăn ih dlăng yơh. Tơdah ih đăo kơ Aê Diê, mă krư̆ hĕ mơh. Tơdah ih ngă pưk hma, msĕ Krông Ana mă krư̆ hĕ mơh digơ̆ mliêt. Xã Ea Bông, huyện Krông Ana, ƀuôn Dŭr Kmăn gơ̆. Tơdah ih msĕ si hma prŏng, ih mâo klei hdĭp mô tô Z, amĭ Ksơr Non gơ̆, ti plei Y, xã Čư̆ Rkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, nao thu hĕ êdeh mô tô Z gơ̆ mơh hma. Čăk thu hĕ wăt lăn gơ̆ anăn gơ̆ ngă dơ̆ng mơ̆ng năm, trước năm 75 dih. Ih mĭn lăng. Gơ̆ amâo brei ôh. Mơi nanao hruê mlam anei ƀiă lŏ mơi, ƀiă lŏ mơi, ih mĭn lăng. Ih dưi hdĭp mơh, dưi jing mơh, amâo djŏ ôh. Ih ngă hma mă krư̆ mơh. Ih đăo kơ Aê Diê mă krư̆ mơh, drei ƀuh leh kơ krêč ƀuôn Yă gơ̆, kơ nai Blang Phú Yên gơ̆, ênguôt snăk. Tơdah ih ngă sang nao čŭk hĕ sang ih, msĕ si ti ƀuôn Lê anăn, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, Đắk Lắk, ƀuôn Lê Bê. Ih ƀuh yơh. Ih dlăng yơh. Leh ih dlăng msĕ si ti anôk Krông Bông, msĕ mơh. Ur čŏk ur hia lăng. Ênguôt đei yơh dlăng. Amâo thâo lŏ bĭt ôh. Ih ngă sang čŭk hĕ sang ih. Ih kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo Aê Diê mă krư̆ hĕ ih. Ih đĭ êdeh tui êlan, phạt ih 4 triệu, 10 triệu. Phạt sa čô Đêga drei ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. 4 triệu. Snăn dŏ an ninh anăn lač ăl kơ gơ̆ bi kƀĭn kơ Aê Diê, đăo Aê Diê. Ih iêu kâo dê ah, lui kâo nao blŭ brei, ƀiă ih ƀao kâo một chậu cà phê hŏ, gơ̆ ƀao yơh. Ngă hĕ êa drao kơ dloh hĕ dŭng êrah, êrah, êa êrah. Păt mdjiê hdĭp, ôi, ênguôt snăk, nao Sài Gòn dê gơ̆, ƀă prăk amâo mâo lĕ. Čiăng kơ hdĭp ih ƀuh yơh. Snăn kơh ñu lui dôk 1 triệu 6 ñu đŭ. Snăn lah găp djuê pul ah. Amâo mâo êlan lŏ hdĭp, amâo mâo êlan lŏ mda ôh, ênguôt snăk. Jih êlan nao. Hruê anei, snăn drei ƀuh yơh. Si ngă, ñu mtuh yơh, ñu đuh yơh, lăn drei jih kơ Yuăn leh, sang drei jih kơ Yuăn leh, ƀuôn Êa Mtă lŏ nao čŭk hĕ sang gơ̆, lŏ nao mă hĕ lăn gơ̆, leh tuh êa asit ƀơ ƀuôn sang gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt, amâo mâo thâo lŏ hdĭp hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Dah ih đăo kơ Aê Diê, mă krư̆ mơh. Dah ih ngă hma, mă krư̆ mơh. Tơdah ih đĭ êdeh ih, đŭ 4 triệu êdeh Honda, amâo mâo mă êdeh ngă anei blang gơ̆. Leh hĕ Plei Hra, Ia Hla, Čư̆ Pưh, Gia Lai gơ̆ snăn mơh. Leh tơdah ih ngă sang ih, čăm hĕ sang ih, čŭk hĕ sang ih, amâo êlan lŏ hdĭp ôh. Ênguôt đei yơh, knŭk kna Yuăn klin. Amâo thâo mjing ôh, snăn djŏ leh. Tơdah ñu mtuh djŏ leh mơh, nĕ huĭ mjing mtuh anăn. Ñu mnah djŏ leh mơh. Jăk yơh, snăn kơh arăng mkra. Snăn, ti anăp anei, arăng srăng tập trung dôk dlăng kơ klei anăn leh anăn arăng srăng nao. Tui si kâo thâo, găp djuê pul ah, kơ klei Yuăn bi mdjiê drei, amâo mâo luč ai mang. Ênguôt snăk, jih jang klei anăn diih kâo. Êrah phung kpă, ih dlăng yơh, mục sư drei, bi mdjiê hĕ, Đinh Diêm gơ̆. Leh anăn, ih pŭm djă kơ 14 thŭn krư̆. Khua pô mtô gơ̆ ênguôt snăk. Amâo mâo êlan ih lŏ dêč, mâo êlan lŏ nao. Snăn hruê anei, drei ƀuh hŏng klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei rŭng răng. Mtuh mčah ñu năng leh. Nĕ, ƀiădah huĭ amâo djŏ anăn, msĕ snăn. Vô tội ñu ngă kơ drei. Ñu ƀai dih yơh, knŭk kna Yuăn klin anei, amâo thâo bi mjing ôh, msĕ snăn. Snăn ti anei, mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blô Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sa blô dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Đêga ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga.